Hai. Berapa pasal semua di atas sudah tahu? Makanya harus kita satu apa? Belum anak kecil. Ini bola mana? Boleh pengawas. Kanan wasit. Serius. Kita juga serius. Ayo, ayo. Harus serius. Hanya boleh main-main. Kalau main kita serius. Harus. Bola pindah. Mati. Ya. Ya. Serius, e? Dong bilang serius, bukan, bukan. Hei, bolong terus. Tinggal, tinggal. Sini. Bola pindah. 9-0. Masuk. 10-5. 13. 14. 20. serius. Nah, ini dulu. Siap. Ini. Siap. Kanan, kanan, kanan. Ya. Dia sudah mau pukul tadi sih. Dua, empat. Dua. Wasit. 26. Ayo. Ya. Ya. Bagus. Ya. Ya. 33. Ya. Ya. Ya.